Finci so pravo presenečenje začetka Eurobasketa, tako rezultatsko kot po številu navijačev. Tudi med prebivalci Slovenije se najde kakšna Finka. Super, Finci so najboljši. Finci so očitno narod, ki se hitro uči tujih jezikov. Belo vino, prosim, 2 deci. Razkrijejo, zakaj jim pogled zaide v kozarec. We like beer and red wine here, so. Alcoholic little, it takes power to our people. Domači gostinci sicer pravijo, da Skandinavci ne nesejo toliko, kot bi pričakovali po legendah, a tudi težav ne povzročajo. Kršitev ni bilo, niti da bi jih sami zaznali, prav tako niso o teh kršitvah obveščali ljudje. Po včerajšnji zmagi so dolgo počivali, a menda so se le hranili. We actually more spend it for tonight, because it's always good also to beat Sweden. Saj res, vedno je lepše premagati soseda kot tujca z drugega konca sveta. We beat them in ice hockey and football, so they might be better than us in basketball. Come on, it's Finland. And we have more beautiful women. It's easy to win. They're going to lose. Today Sweden is going to take them. Po tekmi so se veselili Finci, ki pa spomnijo, da prijatelja spoznaš v nesreči. Into trouble. Sweden would be the country that would always back us up. We are like brothers. Ob našem morju se nadaljuje finska pravljica. Vnaprej ožigosani kot poraženci nizajo zmage.